que le père se promenait dans un sentier encaissé de la montagne. Il eut l'impression qu'il tombait dans l'abîme. Il se rappela la première fois où le corps de la servante l'avait ému. C'était le jour où Rina avait réparé la fenêtre. Rina se redressa et commença à raboter la base du châssis. Elle se tenait de profil, avalant ses lèvres bourrelées. Elle avait le visage carré. Elle était assez jeune encore. C'était un matin. Durant l'hiver, il faisait très froid. Une grande lumière blanche baignait son visage et soulignait la toile qui enserrait ses seins volumineux. La servante ramassa la pièce de bois, l'ajusta au châssis, la cloua. Elle essaya la fenêtre, fit glisser encore quelque temps le rabot, referma la fenêtre, recula. Il la regardait. Elle était toute rouge et paraissait contente d'elle. Elle ne jeta pas un regard au père et alluma le feu. La chaleur allait bientôt être là. Elle était debout, ce jour-là, les jambes écartées devant la fenêtre, le corps absorbé par sa tâche. Tout le corps de Rina se concentrait devant la grande fenêtre de sa chambre. Où était la connivence charnelle qu'il connaissait la nuit en se taisant quand elle serrait ses jambes sur ses reins? Elle hésitait à entrer vers le lit du père. C'était la première fois de sa vie qu'elle allait glisser son corps sous des draps. Elle avait peur de les souiller avec ses pieds sales. Elle avait peur de son corps, plus que du corps du père. Sa volumineuse poitrine et ses mains tremblaient. Il marcha sans plus rien voir. Dans quelle lumière sourde de la faute cette femme avait-elle étincelé au point de revenir sans cesse sous la forme d'une image dans ses rêves? Au fond de lui, dans son souvenir, il vit les cils de la femme au rabot pris dans la lumière, ses yeux très pâles. Alors, elle le serra entre ses bras. Elle plaça ses jambes autour de ses reins en les serrant très fort. Une vague l'engloutissait tandis qu'il la tenait enlacée entre ses deux longs bras. C'était plus bouleversant que le plaisir lui-même. Elle lui demanda de tenir sa main dans la sienne, même si les secousses qu'il avait saisies avaient trouvé leur terme. Il regretta soudain Barcelone. Il regretta la langue de la Catalogne. Il regretta le port, les cris. Il regrettait le visage de Tannolaire quand il écoutait chanter. Il regretta la chambre illuminée par le corps de Rina. Alors il regretta infiniment la femme qu'il aimait. Et lui découvrit au fond de son cœur qu'il aimait la servante plus que Dieu. Malheureux les amants, le désir les consume. Nous implorons votre secours et votre pitié, Seigneur. Ne riez pas de notre malheur. Nous sommes le besoin d'un corps. Nous sommes voués à l'attrait de la nudité et au désir. Brûlez-nous justement dans les flammes de l'enfer, mais plaignez notre misère. Nous avons choisi ce qu'il y a de plus bas. Nous avons choisi les fesses, et les parties de la génération nous enchantent. Ainsi